Ma räägin ühe loo, mis algab kõige halvemast naljast, mis ma elus kirjutanud olen, aga kuna see sellest algab, siis ma pean selle kahjuks rääkima, aga vabandan. Nalja on selline, et huvitav kui Eestis, kui kroon nagu ära läks ja euro kasutusele tuli, et ei tea, kas stripparid hakkasid rohkem traumapunktis käima. Miks? Sest rasked mündid. Nagu ma ütlesin, see väga halb nali. Aga see tuli kunagi sõpradega jutuks, nagu kuskil istusime, ma küsisin, kõik hakkasid täiega naerma, nagu, et mine perse, kas sa kujutad ette, kui keegi päriselt annakski stripparile mündi? Kas sa kujutad seda olukorda ette? Ja siis me kõik naersime ja siis mul tuli meelde, et ma olen teinud seda. Selles mõttes, et keegi minust nüüd vale aru saama ei saaks, ma olen elus ainult ühe korra strippiklubis käinud sellise sama kord. See oli mingid aastat tagasi Tartu linnas. Ja ma tean, see on juba esimene ohumärk, vaata, kui ma ütlen sõna, et strippiklubi ja Tartu linn ühes lauses. Vaata. See on umbes sama, kui ma tulen ütlen sulle, et kuule, kas sa mäletad seda mõistliku asja, mis Anu Saagim tegi? Ei tea. Igal juhul, kõik minu teadmise strippiklubide kohta pärinesid Hollywoodi filmidest. Meeldasin, et seal on diskokuul, suitsumasinad, kredi rohkem saia kui Eesti pagaris, nagu mine, siis anna minna. Reaalsuses siis, mis taksojuht meid kohal oli, lihtsalt üks metallist keldri uks, on ju. Ukse peal on nagu avatud lukus, koputame tükk aega, mingi 10 minti, lihtsalt lõhud mingi ukse taga, on ju. Mingid, kes tuleb nagu veel kett on peal, tuleb nüüd mingi pea ukse vahel. Mida? Tisse nagu mida? Okei, saime oma piletid, lasti meid sisse, ma mõtlesin, okei, neil on jah mingi metallist keldri uks, vaata, küll see strippiklubi glamuur avaneb selle ukse taga. See ruuminega välja, et ma astusin sinna sisse, esimene asi, mis mu sõber ütles, et kuule, mis peldik see on nagu, et see näeb välja nagu siis filmitakse kätte, ma oksa kontori mõrvast seene, vaata. Ja siis me vaatasime, et ei, see tahaks 2-3 tundi tubli koristamist, et nagu usutab mõrvast seene oleks. Nagu kõige parem kirjeldus selle ruumile oli, see nägi välja nagu Viivi sõnajala maks. Täiesti vittus nagu. Ja raadio mängis. Reaalselt Sky Plus mängis. Ma astun strippiklubisse ja esimene asi, mis ma kuulen, on Ivo Linna soovitam luued aknad vaadata. Ja see on täiesti tühi tuba, mitte ühtegi hingelist nagu. Lähme sinna baari osasse, samuti seisame mingi 15 minti, karjume, hüüame, vilistame, kuni keegi tuleb, onju. Anna põlle, saame mingi sõimata. Istud maha sellised sõbraga mingi tühjas toas. Kuulad raadiot, Timmi Tõlli, vaata. Mingi, et nagu pool tundi istunud, vaata, nagu on üldse tisse või ei ole või mis nagu üritustel täpselt on, vaata. Ja mingi, et siis on see, et no jaa, okei, no. Tuleb siis see tants ka, onju. Ja tuli see tütar lapselt kardina tagant välja. Ja ma mõtlesin, et noh, vaat ma olen filmist näinud, kuidas strippar tuleb, onju. Reaalsuses tema kõnakud kirjeldaks kõige paremini võib-olla sõnade komplekt Maxima kassiir teel tööle. Tema kostüüme ei olnud see, mis ma ootasin, vaata. Ma ootasin, et võib-olla võib-olla mingi sekspesu, mõned strateegilised augud, onju. Olid küll augud, aga mitte nagu disaini mõttes. Mul on elukaaslane, onju. Me oleme 5 aastat koos elanud. Ma tean mõnda naiste saladust. Ma tean, mis asjad on pühapäevad russikud. Need olid üleelmise pühapäevad russikud. Konkreetselt ees kuld nõunake ja taga pruun varrake tatsas lihtsalt välja. Ta oli olnud oma mingit laulu. Raadiost läks see traffiku lugu edasi, mis käis lihtsalt, tatsas oma posti juurde. Ja saad sõrru, see oli kõige passiiv-agressiivisem asja, mis ma elus kunagi näinud olen. Ta iga liigutusega heitis meile ette, et seda tegema peab lihtsalt. Ja kui vaata, siis sa värdjas on. Ja siin minuti pärast see laul lõppes, et niimoodi kummardas, sirutas käe välja, hakkas meie poole kõndima, et nüüd on tippi ka vaja maksta, vaata. Ja sellise kohta, mõtlesin, mina ei anna oma raha sulle, või nagu, mis kuredi teenus see on, vaata, mida te siin pakute, nagu ma olen kuredi maksev klient, vaata. Et üldiselt ma võtan halva teeninduse vastu, noh, et okei, teenindaja oli jobi, aga kotlet oli päris hea, vaata, pole hullu, on ju. Seal oli kõik nagu täielik, mingi kuredi orgi, nagu mis asi see on, vaata. Ma mõtlesin, et ma annan talle eurose mündi. Küll ta aru saab, mis ma mõtlen, on ju.
Ja siis ma hakkasin seda niimoodi müntidele niimoodi pihku pillama. Ja enne kui ma sain sellest lahti lasta, oli mu õla peal suur karvane käsi, see oli kohalik turvamees Vadim, kes mind ja mu sõpra alla 20 sekundi tänavale toimetas ja niimoodi see strippiklubis käik lõppeski. Ma ei teagi, mis ma kokkuvõtvalt oskan öelda. Vadim oli ainuke, kes oma tööga hakkama sai. Nagu mida nüüd üle tegid, ma ei saa aru.